Aiga na se ensemo kwa kunyora abali maru mboyigo babwate obokongo hamanyikante mu na disability se ensemo ya constituency ya Machoge echache asabanya ko bagwesoke na sobonge Kiria kiarorokana na sugu chikwerwa umusaada gwesobo konyi wanya ko aboko enanwa no mu yo karigiri chikurukura sensemo ina boyigo umurekura sorongorwa job nyangenya bumanga Waminya baiga barenga sensemo ya Machoge bosoti sengera ni gobanyara ko bakweresera nga obale mu rwanya ko bokwibe ekebekero cy'ubwira ni maega kintu batebirenga ebiyombe bya serikali biri bitali bya serikali amone serikali ko bwata singuna bali bonse babwatuka niyo kujya gokonya bali bwata bali maru nyako bagwesoke naso bwango bono konya ko babwe ko bakonya omwana oyo gatebinta akolire ni ngonya gokora nabo mochumbe akimwanja njegona kakegente kikokireiga nekegeni kire tinke manyite wana ndo chibira mambiro entu ntole marete lakini akere ya to ikeiga wana bogo chikokoro ko kani kwao kulinya sago gosukia aino mate muno gokora nje munane go bana na bane buya lakini wana ja ikatuare maide lakini ntotemete wana nje tindi ko nyara muna abonje ko nyara ni mbara bana baera tepi asiri tali ya Yesu ogo kuminga kinga kiakoragera ngesinya sawo molendete njike nare ko teba bana mo ko teba wana usemba so ti kusinimbe njo kusenga hii nje na so metane lakini ngeira ke mjo bwana kwa hiyo mwikwete ngeira ke mjo bwana wana ko tuwa jiringa ke mo bwana aso mwana onyo nta to ngo na ke roje akara to kunya kolera ida nyonya sana to ngwete bise bingo to wale tani ko tutikamo saiga igo omugako yo iga anyara kuba aga kuboria igoro yoboteneneri nabo igo gwakanwa gwekibesa kurwa serikali nene gutia saba ntao abali abaraba gotu negibesa takire unya ko bachi gwakono gutia saba lemo chitanya ko bachi kubaikira withera na se county ya Kisii. This is history you have done mweshimiwa asoko nyura bantu bari marita buto ikaransa litukolia lero noti tatinga bari tuwaika gatole peta tani bari bande bakari nyomba nyasaye abamo naye ekeroko ndote kwale njikore abantu bari marita se a division yega amone kwadi ngima ya boso sengera ward ere buya ko sere babe ere buya abantu tole marite the time of Idi Amin in Uganda igare ko bogodi abantu bari marito babeke tiba obairare ki Idi Amin dada ba murgo jimaga bantu bari basire kera mbare ngo konyege sakwa lakini ayo mochumbo ito yorigeti momurone watoro rera mabira ege ntekija chobongo bwawo ege ntekandre ko bero forever na utabarikiwa na utasanga ege akabere abantu abatole marete number 1 e machine ne rebosongo oyo mugawa na yakoli myaka 3 abantu barakubona marete bagwente ko registered abantu abaja kuri musara ekera ntwa de proposal yakanda se count ekara chibesa abantu jako nyane ntu musara ntwa ne ko robese cho abantu abagotu nabuka bakuri kwebira matugoja igatuko tinda jiruza mwisibiwa ga kichopu nyanga nyutare ko yiragara to nyore wesentu bwato ko bakato nyare chibesa Nigatebye nga kibese ekyo nigo kitakirunya ko bakikubwati gwana bwanyoro obuna yo takirunya ko bakubwati kibese ekyo kya bali maru asenyencho bali abagotukira obanya ko bakwe kibese ekiga na parumba nyare ko bakwe kibese kyabo egento bataranya ko bayiko bwakorora gekubwati gwa aso obwango mono nabarayi batenendete kinseme ekyo omugambi ona tagete ngandi nyare kana gutakali tukoja lero e machine ko pima abantu tobwate sukali murabano kenyoru nwara magora abutugete okenyoru timodere cyako ikaibencho Tanyori nyagitari bwate machine iri abantu bari marite gitoko gende kupimwa kari kibasa tokurwa umuntu ande marite mnanje ntaburukara bituma kayikuru sikibasa ngwa kana abantu bari agara bampime sukari ga kati sikwa twatandikire
ekeni kia bantu bari marite intoli gokonyo ni jende chairman ya basa sengera go dia sabantu bari marite chibesa chebiombe abantu tutakere kwa gugo chaga kai bencho chirichigo chake kaunti ya sebo songa dio bisiria yo monto teriyo bantu bari marite elia karicha chitinganjiro omwezi mi wa chop Topga teri chitinga ebyombe mbira tubwate biri mwata 20 ebyombe ebyo ye kuchitinga egara bantu jake wekonya anakwanire bobe abandi nigo banyara ko bakorwa ogosemia nabo igo gosira kwabo gutiase getambukiro job omwanga anyara ko bakoimukia gokonya bale maru asenseme ya myukinia ensema kunyara ko bakorwa ari machoge chache ndongera mwangireke yale transparent asibolete asai kaya ko anterino mwana chete school soma anya ko wate stability ni ncho ijole ngende ko ko green card kali mo simito ba ko na bo awande ba ko chibaki ise line tabete abasomo no nyeto ambakeba na kia nyabantu yatasomya abana nabo barangu butamiru wetu kutolensa adigawo ndabona iwomuti kusoma muti kumundikira insana tolenere boweka yesunguleti lakini imirimo yawo no mwiboli somi mwana kurwangu eyamate na beko mugwatira ase kumugwatira umwana yasuke akubutamiru wetu ganya sare ne watakonya oyoni kubatisibwa kwo kwaringe no kubatisibwa provincial administration saba chifu n'abakonyi babo boigo bali bateneta rongorwo asubrai besokia na sogoto gitamukirikyo na kubagania bali bonse barasi nsemicho yako bagwesokia na so kwemanyeri banyako bagosirwa na musika taranyo ngareka musiko itoga ko gujoskini abuga joskini abuga ngiko ko musiko akora na royo musiko na abakoreta na bande nero musiko atakora musiko yega ibere tole bia akaiburu kuno lobeza ibere bia akaige bia ke bere tato akarwara akaremara una aremara te kurwabu ono ni gaba de mikasa sinna ile ibo emyaka arenge bia ne tato emyaka sana sinna moja aremara de akwagura ngenda soyo lokuru kwa okenye bobori ubuye ngako abange barenga ro nigo baruo gosemia gochiase abaiboli nabo igo bali bande bonsi babwata abantu abali mu rwase chinka banyako bagwesoke banyako bakwego ogosemia nabo igo ogochiko konywa mbabisa obole maruo obwo wachakiri isabari ego chaka no kugorokomo era onde watema ndekora kana kwa ngo chaka negendrete moku muhama gorera ondiende ajakandene sabari Torujinu mwana muyata chiti ndatame uchiande endo inyoba inyuire uchiro support ibine mpapa ni mafao twatuma bwatas tumwa gacha intujuga kurunga ero ndo chukumwa gacha abantu bakumwa gacha nintu naye era ndindire kujugoika ino tereka wekamo kusabine ntukurusko jobu manga nanya ko bagakurwa boigo basemiwa na boigo asanyara ko bagakurwa ebirogo biria byakagiri kunyara ko bekonya bali batari kunyara ko bakogenda bakuburirwa ase chinsemo asarwo bosemia na boigo obosegeta gutia sabanga nya ko bagwesokia na sogwa mu gwerikia Uzinga stoko mugumba de stoko lemberemu aya stoko nyara aya no zipinya sai na kone taki yasa tigaba seseni iga na se to achakira igana sto agoraki abana abatebeti naligirira naro rabanta bange sana barwarete ataite birogo mwaite musoka turemo sokia abantu bari marite isiko asengi njorende umuntu gosoka nganje musoka nimwe kana kumubuguli igo kere birogo ne biga byakire ngokonya bire yasaya ka ngokonya nande ngoja konyora naro mwana moke sana ayu mwana olira Saya andebe ako ingate bunga tata nyigere tinga to basa ko ne gen to ta kole ne yemu kuruga ge vegetation na ne sayo wancha to saba oigwa umwako taraera agora ki
umwana uyo ngonyora ari gintu kingi mugyo kuboko ngurumode nyasaye yanje umwako yutara tuyoleka nakuokonya kwarenga ensemo ya Mwachoge burabu ensemo ya Bosoti Sengera asabali bali marubanya ko bakokera igitambukire ikiga abo mwizumu mwana yotiro kurukunyange na tokonyira kinyo sayura mukonyiro tekere gaiga otokonyi akina ndege ndege ndere kagi agendere ko tokonya na ndege ndare ko ira kimumwe abikingu janya sai kaira ni biyama no na ndigo na arware sana konya senete ntabwatige ndongo sokera lakini nakire bizini ngaigo mwizumu ko tare na ikirasi ko yara na ndongo ile biyama na ila ni yindi biyama na ile biyama na samu umwencho otengete mwenye kitinge ega na sensemo ya Bumachoge chate swata na somo ryo kurwa ibirogo ase birema bari batari kunyara ko bagutara ngo banya ko bagutarwa na jo munyangenya bumanga asanyara ko bagakubakonya ibirogo nabo bigo bachonya ko bagwekonyera asari ire bo ibirogo konya abange bari banyara ko bagwesoke na somo rubiriga kintu cyane ko bakorakana gaiga nkiriyanga banyara kwa ko bakurerera yara amanga utaranyara ko bagokonywa ikigusaba gucyase ibyumbiri serikali ibitari bya serikali account nabo iko national government kugira ko bagwesoke burunge kugira ko bako bakibese ensemo na bari abo tubanya ko bako kibese kina byari ngegero cyabo basense yiga ya Diana nabo iko kwa se rugongoro iga yori kumane tinge kuri gutera mane tinge kuruga iga sense yiga mane tanenche gilbat kobi